30 aastat tagasi sai internet laia tarve fenomeniks ning Eestis sündis tiigrihüppe 1.0. Täna oleme sisenemas uude kognitiivsesse tehisintellekti ajastusse ja ootab ees tiigrihüppe 2.0. Selleks, et seda hüppet teha ja kasutada ära kõiki need võimalusi, mida kvantarvutus, tehisintellekt, asjade internet hakkab meile pakkuma, on meil vaja ka uut digiühiskonna baastaristut, täielikku tehnoloogilist uuendust ja selleks vajame inimesi nagu sina, kes sa tuled õppima võrgutehnoloogiaid. Ava uks telekommunikatsiooni, sest just siin on sul lõputult võimalusi muuta maailma. Siin saad panustada tänase 5G ja homse 6G võrgu arengusse, luua innovatsiooni ja ehitada järgmise põlvkonna teenuseid. Uued võrgud ja tehnoloogiad vajavad magistritasemel eksperte, kes neid Eesti inimeste ja majanduse jaoks parimal moel tööle paneksid. Just võrk on see, mis ühendab tehnoloogia ja kasutaja. TalTechis on tugeva põhja erinevatel platformidel. Saan uurida ja katsetada erinevaid raadiovõrke, mis on aluseks järgmise põlvkonna mobiilsetele teenustele. Palju on projektipõhist õpet. See annab võimaluse süveneda näiteks sensorite abil keskkonnamõõtmisesse või rühmakaaslastega koos uute toodete disainimisse. Ja magistrandid saavad õppimise ajal kasutada 5G kommerts kui ka open source platforme. Õppimise ajal on võimalik kasutada võrguplatforme ja võrguteenuseid nii, et tulemus looks lõppkasutajale väärtust. Nutikas reaalsus on jõudnud TalTechi. Õige aeg on end kurssi viia nende teemadega. Näiteks targad linnad, liitreaalsus, küberturvalisus, asjade internet, digitaliseerimine, võrguviilakud. Võrgud ei ole veel valmis. Kui sind huvitavad IT ja inimesed, siis tule võrgutehnoloogiat õppima.